Li ntawd cia nrog koj qab tej me tub me nyuam kom kuv tej me tub me nyuam txawj na, txawj es rov qab no peb tej thiaj tau lub chaw khom lub vam khom na. Kwv tij neej tsa kom ploog thiab ua dab tsi kom li ntawd xwb na mog. Ua tsaug xwb. Nyob tej qab mus na, niam ntxawm na, tuaj tab kaum ne, tsis hais li os. Twb pab tsis tau neb tsi na. Tsis hais li, tuaj txog ib zaug los noj pes kab pes kiam xwb, twb tsis muaj ib yam dab tsi xyiv fab neb ob tug li os. Ua li ntawd ua tsaug na, coj mus txhob sib zog coj xyaum thiab na, thiaj txawj tos mog. Ces mam mus na kwv os. Nyob tsis zoo mas los, nyob nrog kuv tham ib hnub zoo mas. Kev deb deb thiab mas mam mus mog. Mus coj tshuab seb zoo li cas ho hu kuv es kuv tuaj tsham tau neb no los kuv ho tuaj tshab, kuv tshab tsis tau leej twg nyob ze no los ho tshab rau, ho tsis raug tshab no los ho tshuab li ko mus li mog. Ua li ntawd, ua li ntawd, ua li ntawd. Mam mam kev deb deb mam mam mus os. Ces mam mus na ob leeg os. Kev deb deb ob leeg mam mam. Txog tsev ces ho sau ntawv tias txog tsev no, es kuv thiaj tso siab thiab na. Li ntawd na, ces mam mus neb mas. Kev deb deb mam mam sab qab hau thiab os. Ces mus na ob leeg os, mus ob tuaj kwv, mus ob tuaj hlob. Mus neb ob tuaj. Nyob zoo na, ntawm no hnub no ces muab ob tug kwv tij tuaj saib ob niam txiv na. Ob tug kwv tij ntawd ces yog ob tug no na. Nyob zoo tij. Neb nyob twg tuaj los? Nyob mus pem Moos Lias thiab ua no, Moos Luais tuaj lub zos ces zos Cas Hib no. Yog nyob pem Loos Es. Es hais li koj yuav hais lus Nyab Laj hais lus dab tsi los? Nyab Laj lawv yeej hais li os. Neb yog Hmoob dab tsi no? Neb yog xeem, neb yog xeem Vwj os. Tuaj nram neb ko tuaj rau pem peb no neb tuaj pes tsawg tus kaij xov los? 500 kaij os, deb kawg li os. Tag kis neb twb tuaj los nag neb tuaj? Nag neb tuaj os. Nyob deb kawg li os. Neb nyob ib lub zos nkaj? Koj nyob Loos Es os. Neb nyob ze ko neb twb mus tau tom Nplog ib ka? Mus tau. Neb yog txiv tub, neb yog kwv tij no? Neb yog txiv tub. Ua tsaug yog. Tuaj saib zoo kawg li os. Mus ko tom Nplog no, deb ko no yus xav mus tsham tsis twb noj hmo tag mam mus twb tau. Muab koj xav sis muab koj sib xav mab los. Tshuav ntau, niam kwv tij, cov niam txiv vaj nyob puag tim Npaiv nws muab ua ntag los. No ces yog ob tug kwv tij tuaj deb deb tuaj xyuas wb na. Tuaj deb deb kawg tuaj li. Leej twg xav tuaj saib wb ob niam txiv no los ho tuaj na. Txoj sia deb yeej meem tuaj. Ob tug puav leej tawm hu no. Ib tug hu Txooj Cawv, ib tug, ob tug Hmoob Vaj, ib tug Txooj Cawv, ib tug hu niag, ob tug mas kuv tsis nco qab npe. Ib tug yog, ob tug Hmoob Vaj, ib tug, tus yog tus Hmoob Lauj xwb los. Lawv peb yog yij dab ua. Lawv puav leej nyob ib zos, koj tso yeej tshwm tiag. Yog mas. Qhov tias nyiaj ntawv mus ib zaug poob npaum twg a? Thaum ib xeem mas 20 tab 40 kuj no yog lub tsheb cav no. Leej twg ho tsis ntseeg siab no los xav tuaj saib los tuaj na. Ob tug kwv tij no ces nkawd tias pom xov tooj xwb es tsis tau pom kiag ntawm qhov muag ces nkawd xav tuaj saib kiag kom pom kiag vaj tse es nkawd thiaj li ntseeg siab no ces hnub no nkawd tuaj txog nkawd tuaj pom kiag ntawm qhov muag na. Nkawd ces nyob deb deb tuaj, tuaj ntawm nkawd chaw nyob tuaj rau ntawm peb no ces tuaj 500 tus kais xauv thiaj li tuaj txog ntawm peb lub zos no no na. Hnub no ces nkawd pom pom xov tooj xwb ces hnub no nkawd tuaj pom kiag ntawm nkawd qhov muag lawm ces nkawd thiaj li ntseeg no na. Yog leej twg ho tsis ntseeg no los ho tuaj saib tau li na. Ntawm no ces yog peb lub tsev uas lub tsev ua qeej. Nej cov es pom pom xov tooj es ho tsis ntseeg siab hais tias ib tsam ho yog dag xwb no los tuaj saib tau na. Muaj kwv tij tuaj coob coob tuaj saib peb kawg tab sis peb tsis thaij es, peb tsis thaij tso rau no nej tsis pom xwb na yom. Cov es pom pom es ho tsis ntseeg siab thiab ho txhawj txhawj ib tsam es ho yog dag xwb no los yeej meem tuaj tau na. Ntawm no ces tab tom kho rab qeej no rau ob tug kwv tij ntawd. Tsis tshua paub lus Hmoob lawm. Tsaug no lawv sab Nplog no mus nrhiav tseem tshuav thiab pab? Tseem tshuav thiab. Tseem tshuav thiab yom. Tab nyiam tsis tau nqi nej tsis nrhiav lawm xwb. Nyiam no tsis tau nqi ces thiaj tsis nrhiav li no. Ob zaug no twb tsis hais sab Nplog, zaug no peb sab no twb rov qab muaj. Peb sab twb rov muaj thiab. Rov qab muaj. Peb sab pem ko zaug no lawv twb sib raws, rov qab muaj ho. Li, tsaug puas qab nqaij no? Qab tiag. Qab os. Tsaug qab os. Li os. Noj nraum koj ne tsis tsw nraum? Tsis tsw ne. Tsaug thiab npua teb thiab cov ko ces nqaij ces qab ntshiab, yam nkaus qab ntshiab dua huv mas. Li hov ntag os. Tsaug thiab nploos. Nploos tseem nyiaj tsw zog ho tsaug haj tsis tshua tsw. Nploos tseem nyiaj tsw zog thiab. Nploos tseem tsw zog ho tsaug haj tsis tshua tsw. Tsaug mas nws nyob av. Nyob av os. Ho nploos mas nws nyob qhov tsua. Mas nploos mas tseem muaj ib tso muaj ntsis tsw ntsis tsawv ko. Ho nploos tsaug mas tsaug tsis tsw, ho nploos mas tseem tsw zog, ib yam nkaus thiab. Ib yam nkaus thiab. Tsaug koj, yus pom nyob qhov av ko yuav cuab los yuav khawb? Tau deb caum, tau deb caum ces nkag ib qho qho ces ua li ntawd xwb. Ces mus qhuav kiag ob hnub ntawm peb noj tsiab, peb noj tsiab tas ne ko lawm twb coj aub mus caum tau twb rov qab khawb tau ob niag lawm. Kuv mas ntshe haj cav yooj yim ntev os. Đúng rồi. Một cân 1 triệu cơ à? Rồi. Rồi để hỏi khách nước ngoài xem nào họ có gửi không đã. Gửi thì mình chốt luôn. Đấy, cái này phải tùy họ đấy. Ở bên kia không có, ngày xưa thì có nhưng bây giờ là họ có đâu. Kuv tau txog li lub rab nom thiab. Ua li hais koj yuav mas ntshe kawg yuav ua kom koj ua cov pheej yig thiab xwb. Ua cas nyob ntawm yus tus yus tuav tau li cas yuav li ntawd xwb mog. Kev lag kev luam xwb yuav pheej pij tuaj dab tsi. Yus muaj li cas yus siv li ntawd xwb. Tej laus niaj tshaj cav tias loj loj cuag qhov raug no yog. Tsheej pawg pleb li. Yus zov thaum yus puas pom thaum lawv tawm tuaj? Yus tsis pom cov ko mas no ntxhiab zoo heev, koj mus ze ntev lub tsev mas lawv twb tawm tiav tas wb tsis paub. Yog lawv txawj paub ntxhiab them. Thiab lawv nyob av mas yus Hmoob zoo no tab Hmoob mus hnyav heev, nyob hauv mas lawv hnov lawm. Deb li deb tab lawv hnov tias txeeg toog twb khiav tas. Twb khiav tas, niag nruab hnub twb khiav. Nruab hnub kuj khiav li. Niag tsis hais tsaug, niag koj nyob koj mus hauv ko na, cov peb sij nkag nkag kam cov qhov tsaug ko ntag koj nkag kiag rau ko ib tug tuaj tom tej tuaj nkaus tsis txog hauv deb tab tib toog muaj ceem tseg as. Yus yeej paub ntsoov tias tus ko tuaj txog txij twg li ntag. Yeej paub li as. Toog tuaj mus yeej paub li as. Thiab puas ko paub kuas yus tuaj yus yeej hnov li ko tiag ne yog. Tus no ces peb yuav ua zaub ua su na, muaj ob tug kwv tij ntawd tuaj xyuas peb ces tsam no ces tav su ces peb yuav ua zaub ua su noj. Kom me nyuam ua ces lam ua lam noj xwb na. Laus lawm nkees ces me nyuam ua tau cas noj li ntawd xwb na. Lub sij hawm tam sim no ces nws yog 7 moo tag kis na. Ob tug kwv tij ntawd ces nkawd tuaj zov zov tau ob hmos, nkawd tuaj nrog wb pw tau ob hmos ces laib ob rab no, nkawd ib leeg yuav ib rab. Ces nkawd tias nkawd tsis txawj nqa ces kom pab muab khi ua ib pob nkawd thiaj li zoo nqa no ces niag yawg tab tom muab coj los, muab cov niag ncau ntawd coj los khi rau, ces ua ib qhoo ces thiaj li zoo kwv. Koj ntsis cov ko kos kos cov ko ntim, txhav txhav. Tus phooj ywg, kuv kuaj lawv ces cov taub qees, cov qeej, cov ntiv qeej los rau nej saib leej twg nyiam no mas tuaj pab tij yuav coj mus tshuab, coj mus xiab ua pab kwv ntsa. Tij ua qeej tus nawb no ces tab tom tav khawb ob rab qeej wb yuav los mus tsev. Tom qab es no twb tom, es li no twb tom nyob ntawm yus xwb. Ua nkaus li no twb xij li. Es li ko haj zoo mus zog thiab nws tsis tshua ntev. Tsis tshua ntev. Ua cas twb tau, ua cas twb nyob ntawm yus es tag nrho ces saib yog hum kev xwb. Tej me tub me nyuam kom kuv tej me tub me nyuam txawj na, txawj es tom qab no peb tej thiaj tau lub khom lub vam khom na. Kwv tij neej tsa kom phoom thiab ua dab tsi kom li ntawd xwb na, ua tsaug xwb. Tsis hais li os. Tsis hais li, tuaj txog ib zaug los noj pes kab pes kiam, twb tsis muaj ib yam dab tsi xyiv fab neb ob tug li os. Ces mam mus na kwv os. Kev deb deb thiab mas mam mus mas, mus coj tshuab seb zoo li cas ho hu kuv es kuv tuaj tsham tau neb los kuv ho tuaj tshab, kuv tshab tsis tau leej twg nyob ze no los ho tshab rau ho tsis raug tshab no los ho tshuab li ko mus li mas. Ua li ntawd, ua li ntawd, ua li ntawd. Mam mam kev deb deb mam mam mus. Ces mam mus na ob leeg os. Kev deb deb ob leeg mam mam. Txog tsev ces ho sau ntawv tias txog tsev no, es kuv thiaj tso siab thiab na. Li ntawd na, ces mam mus neb mas. Kev deb deb mam mam sab qab hau thiab os. Ces mus na ob leeg os, mus ob tuaj kwv, mus ob tuaj hlob. Mus na tuaj.